generalnie pani dyrektor wyczerpała już temat, bo całe grono tych najbardziej zasłużonych wymieniła. Ja bym zaczął od końca, to zacząłbym od pana Bronka Ciereckiego, który od 16 lat zabiegał o powstanie tej sali, no i doczekał się, także warto się starać. Oczywiście bardzo ważną sprawą są sprawy finansowe i najlepiej jak gmina uzyska jakieś dofinansowanie. I tutaj musiałbym podziękować, bo za przygotowanie projektu bardzo duży udział ma pan Maciej Kowalczuk, z którym osobiście konsultowałem pierwsze założenia, podpowiadał konkretne wskazówki i ostatecznie udało nam się uzyskać dofinansowanie z Ministerstwa Sportu, choć Urząd Marszałkowski też był przygotowany na taką ewentualność, no ale ostatecznie dostaliśmy bezpośrednio, ale tak jest to samo źródło. To są wszystko pieniądze z Ministerstwa Sportu. Także serdecznie dziękuję za pomoc. No i oczywiście dziękuję panu przewodniczącemu i radnym, którzy sprawdzili nie bez wahania i po pewnych, nawet czasami żywych dyskusjach, ale ostatecznie przyjęli. Szczególnie jest miło i powiedzmy, szczególnie miło mi powiedzieć, że oprócz sali, na zaproszenie widać, powstały jeszcze dwie dodatkowe sale lekcyjne. No i to była dobra decyzja, chociaż ja osobiście się wahałem ze względów finansowych, bo ja mam na względzie potrzeby również innych gmin, no siedzi tutaj radna pani Jania Król-Stożyczkowa i też, że tak się wyrażę, czekać z niecierpliwością, kiedy tam się taki obiekt. Ale niestety no trzeba wysupłać te pieniądze z budżetu gminy, bo no, dzieci muszą się gdzieś uczyć w przyzwoitych warunkach, także nie możemy się cofać i nowe obiekty, jak są budowane, no, muszą uwzględniać sale lekcyjne. Także chciałem podziękować również, tu jest przedstawiciel firmy Textbook, pan Rafał Zaborowski, to jest syn prezesa pana Władysława, z którym zaczynałem pierwsze rozmowy na temat projektu. No i ten projekt uważam zakończył się sukcesem, no przy wybitnym udziale i powiedzmy, to nie byłoby możliwe bez wykonawcy pana Repińskiego, który zresztą ma doświadczenia w budowie tego typu obiektów i powstał naprawdę obiekt nowej generacji z dobrym wygłuszeniem, z dobrą akustyką, również podłoga jest, bym powiedział, jest to parkiet przeciwurazowy, także to jest bardzo ważne, szczególnie dla no, młodszych dzieci, bo po prostu jest o wiele zdrowsze ćwiczenie na takiej sali.